وين عبدي وريح؟ ومين فهمي؟ Ha! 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 Ha!
Dobro udarno. Dobar fudbal. Ma za me si ti igru. Ma za ovdje igru. Aha. Po golu, po golu. Vidiš ti. Jan Vegans, jel? Jan Vegans. Ja, to sam igrao. Sad kad sam igrao protiv vas. Ona je... Kako sam zove? Stokom futsal klub. Vidiš ti što od mene? Jasko isto, aha, brej, no, duba i kondinu. Ben bir aslında ya yürü polis de var ya gibi. Återigen, välkomna alla som är här och tittar, men också välkomna till alla båda lagen. Vi kommer ha lite pausunderhållning under halvlek, men vi har också kiosken som är öppet, så att om ni känner för er att ni vill köpa lite fika och så, varsågoda. På kiosk har vi Chaffa som är ansvarig som kom i kopp också. Det var kaffe och kvart. Ja. Gdje ćeš Dino? Idu li dalje po turnirima? Nisu, ne znam, nije ni bilo turnira, jel? Koliko ja znam. Još nije počelo, a? Branio je jedan turnir u Rosenfeldu, sam ja igrao. Branio? Branio, a igra pozadina. Samir? Ja. On dole živi u Ubus. On je bio kratko ovdje. Stvarno je. Dobro igrao. Pa ja. Pa dobro, dobro. Det är det. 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 Det är
Nisam odavno bio, odavno bio. Pa da tu ko imaš. Pa mi se čovjek isti. Ali ako što od centra uraš, kada je lopta udava u umre, onda ću mu to Gitta på sig på! Gitta på sig på!
Thank you.